Chin ramkulh khualipi Hakha khua ah ṭhal a chuah cang bantukin dinti a har i minung tampi dinti ngei loin harnak an tong tiah thawng kan theih. Atu maka zawn ti an kan thlak piak mi hi inn sarih nih kan to i a cheu cu pupa nih lak dih kan nih cu pupa a la kho lomi kan tampi i a caan tete zarh khat ah vikhat bak a ra atu ṭhal a sin hin cun maw i atu ni te hi a ra atu ahcun hi pum kan chiahmi zong ha khat dih kho lo i a um lo khan cun kan cawk maka si ko. Thil sukhai ti bantuk kha cu tikhor a umnak paoh khan kan kawl kan kal ko. Tikhor. A hlan bia tiva kan kal aw. Ti hi cu hau paoh nih chiat ni ṭhat ni zongah kan thianhlimnak zong ti hi cu a yi paw bak ai a yi ci bik bak ai kan chiahmi si kanmah nih cun saduh tha tampi kan nei. I timi ti zong hi pek an kan tim i cheukhat cu samlo zong an ti cang a cheukhat cu a ṭim kho lo mi kan tampi. I atu lawlaw se tiang cu ti cu kan har ve ko. Hi ti an kan pek lo cu a umnak paoh khan kawl le a herh khan cu timi ti tiang khi than i hman khi kan si ko. I a berel le a pipa pung khan a kal i hi bantuk pung khat hin a pung te kan cawk cun pung khat zathum kan cawk. A pipa kal ahcun a pipa khat hin thong 20 man zong um, thong 50 man zong um. I tampi nih kan cawk khawh cumi cu thong man te hi kan cawk khawh mi si. Hakha Timit ti hi zarkhat ah voi hi tluk lawng khuachung ah an thlah i mizapi nih hman a si caah i zat a si lo. Hi hnu hmailei ah Timit ti nih Hakha khuachung hi sau a nguh lai lo ti zong mi tampi nih an chim. Nikhat te kan thlahmi hi zingka pakua le cheu hrawng kan thlah caan um. Cucun pahra hrawng i kan thlah caan um i punghman zanlei pali tiang hrawng pali le cheu tiang hrawng maw ti khah lo ahcun mah tiang hrawng cu punghman in nikhat a kan ṭin. Kannih hi hmasa bik kan si te one kan si pump station one an ti cun kanmah a kan chak ah khin two um ve rih pump station two an ti cun three nih hin um ve rih i three nih hin letingkan tiang ah hin mi udin phiatnak tiang cu mah letingkan tiang three nih hin a pek aa changchang in one in two in three in letingkan tiang an pekmi si. In letingkan khan mi udin phiatnak ca ding kha letingkan an pekmi si. Cun ni nikhat te kan pekmi ti hi nikhat chungah sang hnih hei ti bantuk sang thum hei ti bantuk a ṭhen in tuni ah mana bia Pirota le Hakha thar an pek cun thaizing ah Cawbuk hei ti le Chit Usi hei ti hrawng bantuk ti ṭhenṭhen in an pek ahhin cu zat awk cu si ko. Sangkhat ah hin ti inn pakhat cio cu Hakha chung ah hin ser dih si cang. Nakhan anmah inn ngeitu lei pawl nih an peh rih lo bia tu kha si. Mah tu zong kha kanmah Myudin chung lei i ummi sipin pawl a lut tharmi pawl nih min cazin an kauh thluahmah lio si ve ko. Min cazin an kauh i a peh duhmi cu a kan i peh ve lai tiin an phone number le an min kha an i lak hna i cuti an set hna i peh an duh cu an peh piak colh ko hna. Ngunmi tiangah Hakha zong Tumit ti an hmang cang ko nain an i zat lo caah HRC nih dinti pekmi zong an um rih i dinti kongah harnak tampi an tong rih. Fa ti kan har tuk ko tu hi. An kan ngalh le an ngalh lawng te kan ngalh i ti zong hi kan kan hmu rih lo. Cozah lei nih hin ti hi kan ser tuah zong hna seh ti le mei kan pe zong hna seh ti kan duh ko mah kan pek kho rih lo ti fur lawng ah hin ruah pati hin rak ti le thla te hi lawng hi kan ngah lo hi kha hen cun ngalh te kan ngalh. Hakha Kohkun sang zongah tikhor pakhat zong mi tampi nih i hrawm in an hman i ṭhal a si cang bantukin ti zong a reu cang. Hi dinti cu chungkhar pakhat nih pung ceu lawng than khawh a si i cu pin a thanmi cu tangka thong 50 ceu dantat an timh hna tiah thawng kan theih. Ka fale kan nih lei hi ti hi kan har tuk hringhran kan har van ti ahhin khi lamhlat pi sin usi i a ra thanmi zong an um khuathar lei i a ra thanmi zong an um Cianma zizung in hika tiang hi a thanmi kan si tikah hin ti hi kan har tuk January a hong thawh hin cung sunsun zan zan hi it lo te hin ti hi hngah zungzal le a hleh ci in ti hi a than zungzal mi kan si tikah ti hi cu duh tawk kan si lo. A than ding cang hi inn khat ah hin inn khat ah hin pung nga in sakil an kan khiah piak i makha pung nga kha pung nga kha kan i put i tan sin kan tuah i makha kha pung nga kan than khawh dih tiang le a hleh ci i kan si tikah khan zan le khuadoi te kha makha kha pung nga than dak ah khan zan le khuadoi te kan hngah caan zong khi a tampi. Ti mit ti hi kan hmu kho lo kan ti le zarh khat voi khat a rai zarh khat voi khat hi a rami hmanh hi ṭangki pung hnih hi inn khat ah hin a lami nih hin an hmu kho rih lo. Ti mit ti hi atu tiang hi cu kan hmu lo ti awk si ko. Zan ah hin an than ko. Nazi hlei nazi 12 tiang hi an than i nazi 12 hnun zan nazi 12 hnu hin hika inn pawng hrawng area hi mu hlei 12 hnu khin kan tho i mah kha 12 hnu in hika hrawng nih hin kan than 12 hlan kha cu lamhlat deuh kha kan hoih hna i lamhlat deuh mi nih khan an than ve. Kan duhmi cu ti mit ti hi punghman ten khoika paoh te hi mu hika hrawng zong hi ti pep hi kan tuah piak hna seh law ti mit ti hi pek khawh a si ahcun ka dang tilaknak cu a va um theng lo caah khan ti mit ti hi punghman deuh in nikhat zarh khat ah voi thum hei ti bantuk voi li hei ti deuh bantuk khin kan pe hna seh law kan nih hi kohkun kan sang caah hin cung kan i remre deuh ko. Chinramkulh Kalapi Hakha khua hi ṭhal caan ah kum fatin in dinti a har i timit dinti an thlah hnu zongah nihin tiang ti a har rih.